Dem baş şopînerên Radyo Star FM careke din bi dusekî taybet em beramberî hev in. Bîner û şopînerên rûpela Star FM îro em li bajarê Hesekê ne. Li navenda parastina zarokan ya ku girêdayî Desteya Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye ku di vê navendê de 45 zarok di vir de dimînin. Em ê derbasî nava navendê bibin. Ev navend bi çi rengî ye û zarok li vir jiyana xwe bi çi awayî derbas dikin? Her wiha mamosteyê ku di vir de ne bi çi rengî teamulê bi van zarokan re dikin? Em ê bi hev re di vê dosyeya xwe de nas bikin. Ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş me re derbas bikin. Şopdarê me ji xwe niha em derbasî gel rêveberiya mala parastina zarokan bûne. Em bêhtir vê malê nas bikin, ev navend an jî ev mal bi çi rengî ye, zarokên tê de bi çi awayî ne. Em bi berferehî ji mamoste Zeyneb nas bikin. Destpêkê dem baş, tu çawa yî mamoste? Ser çava mamoste, ehle û sehla. Rewşa te çawa ye? Em bêhtir te jî nas bikin, em rewşa te jî nas bikin. Ser çava ye, ehle û sehla, tu sax bî Rebî, elhemdulillah em baş in. Hêvî min baş bin. Mamoste Zeyneb, em destpêkê te nas bikin. Çiqasî te dilvirî, her wiha ev navend bi çi rengî hate vekirin, kengî hate vekirin û çima hate vekirin? Tamam mamoste. Destpêkê de navê min Zeyneb Kehîl, rêvebiriya Mala Zaroka. 26 heyva heşta iftîtahiya merkezê çêbû li vir li Hesekê û 12 heyva niha em hatin ka zarok te bi giştî em hatin vê malê ji teban em ji Rimêlan neqil çêbû em hatin vir. Yanî ev navend berê Rimêlan bû û hûn paşê hatin Hesekê. Ji ber ku pêwîst bû em werin vir, cihê me li Rimêlan tenik bû. Zarokên me ijmara wa jî zêde bûn. Bi hacet bû em werin merkezeke, navendeke feretir. Mamoste em armanca we nas bikin. Armanca we ji vekirina navendeke wiha. Yanî berê Rimêlan niha li Hesekê armanca we jê çi ye? Çima navendeke wisa hate vekirin? Ji ber zarokê bê dê û bav ê mehrûm di vê va her neh deh salê dawî de ev zarokê li herbê mayî bê dê û bav em wanekê rîayet bikin, îhtîmamekê bidine wa, hinek hiniyet bidine wanekê me ev mal ava kir. Sîstemeke çawa li vir tê meşandin û zarok jiyana xwe li vir çiqasî dewam bi çi rengî dewam dikin? Tamam. Li vir îdarî heye ka sîstema li vir îdarî heye û murşîdatê me ê nefsî hene. Mamoste me ya mutabaa ma ba'd el medresê heye ji ber dersê zaroka. Zarok diçin dibistanê jî. Dibistanê win derve yan ên di hundir û de li vir dibin? Na na ê ji derve ne. Zarokê me nekê 17 kes zarok diçin ji derve seyara wanekê ya xas heye wa dibe û tênê. Sîstema vir ji me re dewam bike bi çi rengî dimeşê meselen zarok jiyana xwe li vir bi çi rengî dewam dikin sîstema jiyana zarokan li vir em hinekî nas bikin. Ji xwe jimara zarokê me li vir 45 zarok hene ji giştî Şimal Şerq Sûriya ne. Zarokê me li vir me kirine fîat umriyê fîatê wanekê sê beş in ê mezin ê biçûk û ê Ê wesat hene. Ji şeş heta ji şeş salî heta 15 salî ev nakê diçin medresê wek ey zarokê malbat temamen ew diçin medresê wekî dî zarokê me ê ji ji sê heta pênc ev jî li vir rewdek biçûk me ava kiriye li vir mamostê me nekê û murşîdatê me ê nefsî li bi wara eleqeder dimênin min hacê rewdayê dibêjnewa. Wekî dî tehzîb îcabî cem heye, de'm nefsî cem heye, te'dîl silûk exlaqiyat û edeb wanekê ev ka ders ji wa re dibêjin. Terfîh cem heye, resim in, el'ab in, wekî dî riyada sebahiyê her sibeh ji wa re çêdikin. Mamoste zarokên bi çi rengî di vir de dimînin? Meselen dê û bavê wan wefat bûne yan dê û bavê wan hene lê ne diyar in? Yanî zarokên çawa cihê xwe di vê navendê de digirin? Teban ê qanûna sîstema merkezê heye. Hesran vê dê û bavê wan ê kê nebin ji ber ku qebûl bibin li vê derê ê yetîm bin. Emrê çiqasî hûn li vir qebûl dikin û ya din jî mesela ev zarok bi çi rengî gihiştine we? Yanî çawa hatine vir? Hineka ji we re anîn yan we bi xwe ew hembêz kirin? Em vê jî nas bikin. Ev tensîq ser desteya jin çêdibe û li vir li cem min ka terbiyê teniya wekî dî en. Yanî desteya jin radestî we dike. Mamoste di nerîna te de yanî vekirina navendeke wiha li herêmê me wek te jî gotî di nava deh salên dawî de pir şer çêbû, pir zarok ji dayik û bavê xwe mehrûm man, ê ku ji wa winda bûn, ê dayik û bavê wa wefat bûn. Yanî di nerîna te de vekirina navendeke wiha baş bû yanî gaveke erênî bû. Ekîda baş bû. Wekî dînakê ev zarokayê li ku dê me bana. Yanî gelekî pêwîst bû ev navend hatî avakirin. Teban navenda me nêkê ji 2015 de hatî avakirin heta weke niha. Hijmara zaroka carna kêm dibe carna zêde dibe heseb zurûfê ku em tê de dieyşin li vir ji Rojava. Mamoste, kî piştgirtiya vê navendî digire ji aliyê alîkarî û madiyet û bave? Saziyên derve alîkarî dikin yanî ên mafê mirovan saziyên Ewropî yan tenê rêveberiya xweser û desteya jin e? Damê menekê teban wê hey'a jin e, desteya jin. Wekî dî eqd şerakê navbera me de û heyva sor de heye ew heyva sor. Di aliyê tenduristî de. Di aliyê de'm didê merkezê heyva sor û desteya jin hew tenê ev her du tenê. Yanî tu saziyên derve em bêjin saziyên mafê mirova UNICEF wan tu alîkariya wan bi navendê re nîne tenê hey'a jin û heyva sor e. Temamen bes ev her du tenê. Şopînerê me hêja ji xwe hîn em nava navendê digerin û gera me dewam dike. Niha em yek li gel mamosteyeke Psîkolojî yan jî bi erebî jê re dibêjin irşad nefsî ne ku ew jî va zarokan re eleqedar dibe, erka wê çi ye û karê wê bi çi rengî ye. Em ji mamoste nas bikin, mamosta me jî ji gelê me yê ereb e. Em bi zimanê erebî hinek pê re sohbet bikin. Kîfêk ji axwarek. يعطيكم العافية أهلا وسهلا فيكم بدار حماية الطفل أنا المرشدة آية محمد نحن هون طبيعة شغلنا يعني مع الأطفال إرشاد نفسي عنا جلسات فردية جلسات جماعية أي حدا مثلا عنده مشكلة منطوي منعزل كمان بنحاول نعالج هالشي في هدول اللي عم تقولي منطويين منعزلين بأي صفة يعني كيف عم تتعاملوا معهم؟ هلا هن انه شوي هن كانوا متعودين على امهات ضلوا انه فتره منيحه برميلان فجديد اجوا هون الامهات تغيرت عندهم فعانوا شوي من هذا الشيء فنحن حاولنا قدر الامكان انه ناقلمهم على الوضع الجديد ناقلمهم على المنطقه على المدرسه الجديده على الرفقات الجديده على الماموستات الجديده فالحمد لله يعني ما لاقينا صعوبه بهذا الشيء ابدا. اي وهون كمان عندنا يعني مثلا نشاطات ترفيهيه تعليميه في نادي اطفال. انتو كمعلمين ارشاد نفسي باي طريقه عم تتعاملوا مع الصغار؟ يعني كلنا بنعرف نفسيتهم غير نفسيه الاطفال العاديه، يعني باي طريقه عم تتعاملوا معهم، عم تجذبوهم لكم، عم تعلموهم، وشو اللي عم تعلموهم اياها كمان؟ هلا نحن نتعامل بشكل عام انه نتعامل كعائله وحده، وهن يعني حتى الصفه اللي ينادوا فيها يعني انه بينادوا ماما تقريبا للكل، للاغلبيه اللي هون موجودين، فنحن بنتعامل معهم انه كاهل، انه يا ابني لا تعمل هيك، يعني بهالاسلوب هذا نحاول يعني قدر الامكان انه نحتضن هالاطفال ونحسسهم انه نحن عائلتهم، يعني اكثر شيء هذا انه نحن مدققين. استجيبوا مع هالشيء. طبعا الحمد لله. انتو هون يعني بهالغرفه مثلا بنقول باطار هالغرفه الاولاد كيف عم يقضوا يومهم؟ يعني من انتو تبلشوا شغل لهن كمان عم يجوا، كيف عم تقضوا يومكم مع بعض؟ هلا في فئه هي مدرسيه مثلا بعد ما بيرجعوا من المدرسه اذا عندهم دروس اسئله صعبه اي شيء، فنحن عم في ماموستا تعطيهم المنهاج الكردي، في ماموستا تعطيهم المنهاج العربي، عندهم صعوبه بالاسئله هاي نحاول نشرح لهم اياها من ناحيه التدريس. من ناحيه الترفيه كمان مثلا بنسمعهم اغاني، بنعمل لهم مثلا نادي اطفال، بيشتغلوا نشاطات، بيصير عندهم تفريغ نفسي، يعني انه بيعبروا عن شعورهم لو بالرسم لو بالتلوين لو باي شيء، انه بيرفعوا عن حالهم شوي. نعرف شعورك بهالشي، يعني عم تقضي وقتك مع هالأطفال، يعني كلنا بنعرف واحد يقضي وقته مع الأطفال كتير حلو. هو التعامل مع الأطفال بشكل عام إنه أنا بحب هذا التعامل كتير، ليش؟ إنه براءة الأطفال يعني مو موجودة عند أي حدا، يعني أنا اللي بيجذبني بالأطفال إنه براءتهم، أسلوبهم بالتعامل هيك، يعني كل شيء عندهم يعني هيك إنه بسيط، أنا بحب البساطة والبراءة اللي عندهم. نشكرك كتير وكتير فرحنا بشوفتك. أهلا وسهلا فيكم. Bînerê me ezîz hîn em li navendê û li mala zarokan gera xwe dewam dikin. Wek zaroka Hemka digot mama Fecrê em jî niha li gel dayika Fecrê ne ku ew jî va zarokan re eleqdar dibe û kar li vir dike. Em yadê nas bikin, em karê wê nas bikin û çiqasî di nav va zaroka de maye jî em bi hev re ji yadê nas bikin. Weke zaroka dî dî mama tu çawa yadê çi halê te ye roja te çawa ye? Bi xêr hatin sax bî. Gelek spas. Hemî zaroka şer digot mama wilo mirovan teşwîq dikin ku em jî şer bêjin mama. Bê zarok hemû mirove dibêjin mama ji me tenê hemû kare dibêjin mama û xaseten ez ev çar salên min qedeha niheq te yanî dê heyva 11 ez bike dozdeha ez bikeme heyva yanî sala pêncî de. Di va zaroka re pênc sal. Çê dibin ku ez nava zaroka dema me emrek bi hev re bûran û xwedê zarok jî hemû jî tê bijî qey zarokê me ne. Yanî ferq ferq û cidahî ne me de nîne ev zarok ev kî ye û çawa ye û çilo eş kî dê hatê ev ferq ne me de nîne. Zarok çi zarok çawa ne henanet ji hinekî ji war dibê. Mo henanetê bidê zaroka zarok bêhtir didine mo. Niha ev zarok hemû jî yanî Zarokê me yanî tu herî kîjanî bigirê yanî me ve girêdayî ne gelekî me ve têne girêdan. Rast bû yanî diyar bû wexta tu dimeşî hemî li dûr te bûn hemî derdora te kom dibûn. Erê rast e wela tu bê çavê xwe dît ku çiqa me ve girêdayî ne me ve girêdayî ne. Mesela em siba tiştine va zarokanî misuleta sukura me sukura me de ji me tê xwestin tişta ji me tê xwestin va zarokan bi ser terbiyetekî baş rakin em wa paqij Xwarina wan, cilê wan, razana wan a. Em nehên ti ji aliyê meselen madî ve, ji aliyê manewî ve, ji aliyê razanê ve em nehên kêmasî bikevnê de. Bes tişta em bijin kêmasî, kêmasîya me çi ya wa zarokan û henan henaneta hinekî ya dê ji wa kêm a. Çiqa ez bêjim ez ê hez va zaroka bikim, ez henanetê didim wa, neqasîya dê em wa. Lê înşallah em hê jî em bijin vê cihê em ê dagirin. Em didagirin heta ji me tê. Yadê gelek zarok in. Yanî wek me dît hejmara wan baş bû. Yanî her zarokek nefsiya wî ji zarokatî diguherê, her zarokek tibî wî ne weke tibî zaroka din e. Tu çawa teamulê bi wan re dikê? Yanî tu dikarê nefsiya hemiya te qebûl bikê, tebî hemû qebûl bikê û teamulê bi wan re bikê? Nefsiya wan e rast e her însanek nefsiya wan ne weke hev du e. Ji xwe wextê ew bilexes ewila tên yanî hinek êm zehmetiya dikişênin. Hinekê zehmet mesela niha du xwîşk hatin an du xwîşkek û biragek hat zorê heta em hinekî hê wilo bijin gelekî xwe xwe xwîş xwe bi heve xwe bi heve girêdin. Her em ê ba bijin yê vê merkezê hemûn xwe û bira ne ferq neqe ba nebijin ev hene birayê min e an ev xweha min e xwe ve girê nede an ew neke zarok hemû jî hûn hemû di vê de yek hete vê malê de hemû dibine xwe û bira. Hemû xwe û bira ne. Mesela yek Uslûbê yekî hişk e, hin bi hin em ê min çinê de min êm nayê bi şîret ew kin em ê çinê bi leystoka bi çîroka bi wana em çinê de heta em wê jî hinekî uslûbê nerm dikin em wê tênin ew dikin wilo wext jê re dibê. Meselen carna jê çi meselen zarokek uslûbek hene meselen zarokek gelekî li zarokan dê. Em ê çi eqûbekî besît em ê bidin. Eqûbe çi ya? Em ê bidin em ê şekir şekir niha me da zarok ez îro şekir nadim te. Ev îro ev şekir ji te re nîne. Mesela yan fêkiyekê ez bibêjim ev fêkî îro ji te re nîne. Hinekî bije ew zarok xwe dihisihê difikirî. Dibêje mena tu nexwe min tiştek ne baş kiriye. Ew jî te dîr hat kêlîka xwe de hat îtîzara xwe ji me xwest careke dê bê dinê de. Erê wala. Em vî rengî. Tu kêfxweş î ya dê ku tu va zaroka 5 sal jî emrek e yan tu va zaroka re derbas dikî hestekî çawa cem te dide avakirin? Him wek dayik û him dayik zaroka. Ekîd ji xwe em keyfxweş in. Em çiqat teab in jî em çiqa niha mesela em a ji Jirmêlan em bara hatina me me xwe dûrî malbatê kiriye me xwe dûrî mala xwe kiriye me xwe dûrî aîlê kiriye me xwe me got ev zarok in û me re keyfxweş in bes em jî em jî bara keyfxweş in ber heme zarokê me keyfxweş bin yanî em bara neçin cihê de bikevin we cihekî dît pêşiya xwe de bibînin dayik nedî bibînin em manewiyetê va zaroka wê bişkihin heger em bara neçin ev zarok wê hetim in. Me me xwe yanî zarokê me keyfxweş bin em jî keyfxweş in. Û elhemdulillah bi Xwedê em jî keyfxweş in û ew jî keyfxweş in. Zarokê me jî hemû jî bi Xwedê mitfahem in. Em çi bêjine wan e bi Xwedê mihterem in. Ne weka nû bêjin zarokê nû dê û bavê wan nîn in, kesî wan nîn e. Wilo yê şar'a ne. Na zarokê me hemû jî wilo mihterem in, wilo îhtîram in, wilo bi aqil bin. Yanî gelekî bi aqil in zarokê me jî îhtîrama me digirin û em jî ya wa em jî qedrê wa digirin em jî îhtîrama wa digirin. Yanî îhtîram ji alîkekî tenê jî çênabê. Na. Yadê em te gelek spas dikin. Ji bo te jî qewet bê û Xwedê quwetê bidê te. Sax bê, Xwedê ji te razî bê û hûn jî ser çava hatin. Sax bê Rebî. Sax bê. Şopdarên rûpela Star FM em li vir gihan dawiya dosya xwe, dosya ku me di mala paristina zaroka li bajarê Hesekê çêkiribû. Rastî me demeke gelekî xweş bi van zarokên hêja û delal re derbas kir. Rastî navendeka wiha hêvî dide mirovan ku hemî zarok in, bi rûkeniya xwe, bi dilpaqijbûna xwe mirovan kêfxweş dikin. Ez li vir giham dawiya dosya xwe şopînerê me yê ezîz. Ez bi hêvî me ku we jî demeke xweş me re qedandibê. Heya dosyeke din, li cihekî nû, bi mijareke nû em ê bi hev re bin. Ez ji we re dibêjim dem baş.